Governu planeia atu konstrui ponte kais iha área Tibar hodi fasilita movimentu marítimu ho di'ak. Iha segunda ne'e, governu hahú realiza reuniaun Komité Revizaun Polítika hodi prepara planu iha orsamentu ba tinan fiskál 2027. Iha okaziaun ne'e, proposta ne'ebé Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta submete ba Komité Revizaun Polítika atu konstrui ponte kais iha área Tibar hodi fasilita movimentu marítima ho di'ak. Ho proposta ne'e, Komité Revizaun Polítika apresia no husu atu iha dezeñu ne'ebé detallu ba infraestrutura ne'e molok konstrui iha tinan 2027. Bele halo jeti ida hodi fasilita ita-nia ró ki'ik sira hodi atraka, hodi nune'e ita bele kontrola sira-nia kapturasaun ne'e kuantidade hira, no mós iha ne'ebá ita sei instala mós fasilidade sira ne'ebé sei presiza, hanesan atu prodús jelu, no mós buat seluk-seluk tan, mas ne'e eskala ki'ik, ne'e mak ohin mós Primeiru-Ministru husu atu ita haree didi'ak fila fali kona-ba montante ne'ebé ita propoin, mas iha ne'e ita sei aprezenta fali, bolu dehan detail engineering design ne'e, ne'e ita-nia konsultan halo hela servisu, mas importante liu maka hetan ona aprovasaun katak ita bele halo jeti ida. Katak hodi nune'e bele kontrola ita-nia ró peska ne'ebé ita distribui ona, liuliu iha kosta norte ne'e. Iha Dili ne'e mós ita haree katak la iha fatin ida atu sira bele atraka, hodi nune'e ita labele kontrola didi'ak ikan ne'ebé sira lori mai, no mós ita labele kontrola didi'ak ninia distribuisaun ba iha merkadu, buat sira-ne'e hotu, ne'e maka ita hanoin katak presiza halo jeti ne'e iha Tibar. Mas teknikamente sei haree fali didi'ak fali. Ida-ne'e mak ohin halo diskusaun barak uitoan, mas iha ba parte seluk-seluk ne'e, ne'e ami sei teknikamente diskute nafatin ho Ministériu Finansas, hodi ajusta fali kustu sira-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ohin rezultadu. Nune'e tuir planu orsamentu ne'ebé prevee atu konstrui ponte kais ne'e kuaze dolar amerikanu millaun 22. Aleinde ne'e, iha reuniaun Konsellu Ministru iha loron 8 fulan Jullu tinan 2026, governu aprova ona tetu indikativu hamutuk biliaun 2.1 ba Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2027. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.